Sesuai dengan ketentuan tentang upah minimum, setiap tahunnya gubernur wajib menetapkan upah minimum provinsi atau UMP. UMP ini adalah rekomendasi yang diberikan oleh Dewan Pengupahan yang terdiri dari pemerintah, pengusaha, dan serikat pekerja kepada gubernur. Terdapat 3 komponen dalam penentuan kenaikan UMP ini, yakni upah minimum tahun saat ini, tingkat inflasi nasional, dan pertumbuhan ekonomi nasional. Sesuai dengan 3 komponen ini, maka ditetapkan UMP Provinsi Bali mengalami kenaikan dari sebelumnya Rp2.297.000, kini naik menjadi Rp2.494.000. Sementara itu, sesuai dengan Permenaker 15 tahun 2018, besaran upah minimum kabupaten kota atau UMK harus lebih besar dari UMP. UMP yang telah diterbitkan inilah yang menjadi pedoman bagi kabupaten kota untuk menentukan UMK tahun 2020. Tanggal 21 November 2019 adalah batas akhir bagi kabupaten kota untuk mengumpulkan usulan UMK ke Dinas Tenaga Kerja dan Energi Sumber Daya Mineral Provinsi Bali. UMP di tahun 2020 itu berdasarkan UMP yang berlaku 2019 ditambah UMP tahun sekarang dikali tingkat persentase inflasi maupun produk domestik bruto. Nah, kemudian tentunya sebelum gubernur menetapkan UMP tersebut, Dewan Pengupahan sudah mendengar rapat. Jadi intinya tugas salah satu Dewan Pengupahan adalah memberikan rekomendasi kepada gubernur. Jadi berdasarkan angka inflasi maupun PDB yang diberikan oleh pusat, Dewan Pengupahan berdasarkan formula yang ada memperoleh atau menyepakati besaran UMP Provinsi Bali 2020 sebesar Rp2.494.000. Nah, kemudian rekomendasi itu usul persetujuan Dewan Pengupahan itu disampaikan kepada Pak Gubernur. Dan Pak Gubernur sudah menetapkan UMP Provinsi tahun 2020 itu sebesar Rp2.494.000. UMP dan UMK yang sudah ditetapkan kedepannya berlaku bagi seluruh perusahaan yang memiliki pekerja. Jika terdapat perusahaan yang belum memberikan upah sesuai dengan UMK yang telah ditetapkan, maka akan diberikan teguran tertulis dan batas waktu hingga 30 hari. Selanjutnya, jika masih belum diikuti, perusahaan tersebut tidak akan mendapatkan pelayanan publik. Permana Dewi, Cipayana Putra, Kompas Dewata.